Sakori amen pen chenong hai ni lo kedam. Dak Singhanse si pene sakori nangpipo appointment direct pu ya la ha. Sakori nangpipo pu pen longle phelang nelitum aphan nangpachedoi la. Lasi asakori ta longle ta ningkan kethom lo. Sakori pi pu amat Singhanse netum along pen 5 lakh toka ke-en, 5.5 lakh. Kardom. Neli men abang ke Babu Teron, neli rong Maharashtra arong. Lapen nelitum aphan arnisi ako ningkan kethom lo, pining pen. Sakori nangpipo pu pen longle phelang nelitum aphan nangpachedoi la. Lasi asakori ta longle ta ningkan kethom lo. Chehang bom ta kaita penap, penapdik, mo chiklo, ko mo next achiklo pusi nangpapar bom, nangpapar bom, non ke phone le chingki ta nang respond pameme, nangthanpet titi. Lapen kai le chingki ta penap lo, penapdik lo pupo, apor chonghong dingpo, longle phelang ta nelitum anong nangpadoi lap lo. Lasi non abang sar pu abang la lo. La atangka nangdengvek abang ke Singhanse arong dak Bomrui Adorsho asor. Lasi non nelitum choningri abang la lo. Nelitum aphan sakori le nangpithekthe tame tangka abang pini penang angbong le nangpachipi aphansi nanglitum aphan choningrilo, nanglitum media korte atum aphan ta. Nangli la sakori amen pen ko-an iklo tangka pi ke? Lakh 2. Lapen kopi a-department alongsi nangliphan voreng avarsai nangpipo pusi lamchak nangpilo? Forest, la master role na. Nanglitum aphan la birta kelong ateng pulo tangte, la appointment sitame fake appointment, illegal appointment lo he. Laso lo nangpi pusi la ko-an ahok lo, nangpilo ma? Nangpilo, nangkepi ke batai thom, batai phli lo nangkepi. Hadak ta nangpajoin. Anta nangpajoin, nangpajoin damlo lata, a-office arlo lutdun longlele ya nangpajoin dam ta. Chok alo pupo pu nangpavandet titi. Pada office abang lo kajoin dam ke? La Northern Forest along. Joining letter pini neta nangpi ma? Nangpi kan ta la non, la inut banghini sar atum aphan chepaklanglo lake fake documents pusi abang nangpu saide. Chiklo jon bak bainong chodeng long ma? Chiklo jon mane bang kepi ateng pulote ini ke achiklo jon vang ta pi kepi pu ta nelitum aphan ta ephong nangpilo, lata 8500 nangpi. Anta laso apot ta nelitum chechek damlo kali lake. Methang jongjung pensi nangchipi pu nelitum aphi agom chelong thulo. Nanglitum ta la sakori amen pen tangka kepidun abang pulo ma nanglitum? Oh, nelitum ta lo. Nelitum, oh, namaskar, neli men Dodhi Timung. Sakori pi pu amat Singhanse netum along pen 5 lakh toka ke-en, 5.5 lakh. Sakori ta pipe, tangka ta return pipe, amat netum ta longle phelang jorlap lo. Laso apot jodi sakori pi un-e pulote mane poisa return pisi kemelo, lasi kene pen kardom. Nangliphan ke sakori kardom, amen pen neli men ke Omor Enghi. Sakori amen pen chenong hai ni lo kedam. Dak Singhanse si pene sakori nangpipo appointment direct pu ya la ha. Amat nelitum abang ke chenong anta che pene chepadat e la ha. Amat ke non abang ke non pu non pen ta longle iklo. Nangpi. Sakori amen pen ko-an lo poisa kipi nang ke? 2 lakh. Non alangphan chingki pulo tangte pilo nangkipu ke? Mane nekam dolang meeting alongsi do pupo nangkatpet titi. Anke anerlo pen la call la ho ajo an nang call ke call back ave ba nang receive si sang ya na. Amatsi anke jata chubi thedetlo lasi. Media pene tahan si choningrilo he.